guys, sekarang kita lagi ada di kandang Moza sama Alexi, yaitu anjing milik Pak Bos. Ini guys, anjing milik Pak Bos. Yang ini namanya Moza, yang ini Alexi, yang itu Andriliani, petugas kebersihan di sini. Apa? Oh, ini serokan. Oke. Saya menurut aja guys. You are welcome. Sit. Oh, nggak nurut sama saya ini. By the way, ini lagi ngapain mas? Oh, lagi bersihin kandang. Berapa kali dibersihin kandangnya mas? Kalau kotor aja berarti bersihin. Berarti bersihnya bisa sehari 3 kali. Ini Moza, ibunya ya? Ya mas, ibunya mas. Ini ibunya. Ya, ini ibunya. Ini anaknya nih. Ini ibunya, ini anaknya. Ya. Anaknya namanya Alexi, ibunya Moza. Sit. Oh, lagi capek ya? Oke lah. Dia lagi capek guys. Tahu aja ini petugasnya nih. Oke, sekian dulu dari saya. Nanti in next video selanjutnya jangan lupa like, subscribe, dan komen.